lamso bayapsang tinini swlaimung butangkha chini kokborok grammar topic hingke kokbak eba kokbokocho swlaimung bangla bai ke nobono pod poriborton final bwsakang TET exam nani thangai tongo 2025 oboni bagai belai helpful wngnai tei abono karibo chini kokborok no saimana musungui tei bo kutukai saimana musungui tongnai rok borok bo swrungui mananai norok jara 2025 o bwsakango je TET-II exam ni wantok tongnai rok norok o kokbak eba kokbokocho swlaimung o topic no naitu naike mananai di TET-II ni syllabus o point number 4 ni sub point number 5 kokbak eba kokbokocho swlaimung ni oro sijak aboni sakao tongo khorang manju bai kokthai manju suk bai shir tei abono sakao sakni kokthai gothok rijak kwrwngjak kokthai obahairok oborok bebak no ang swikango no oboni video already swnamjak norok playlist o thangui nainai manan haidengke tinini o swrungmung butang chung swngrana hingke chini topic to saimangkha kokbak swlaimung kokbak no se swlaina hingka hingke जों पुइला सायमाना नांग्राओ kokbak tamno hin eba kokbak ni definition phari जों नायनाय लायान ge kokbak ni definition wngkha kok bwtango thepajak sinimari gwnang kokthai no kokbak hino that means kok bwtang wngkha kaisa sentence tabuk o definition o nugui hoyto belai kutuk hai jagano yaba o belai klaise tabuk जों example ni bising nainai kheno saimlano kokbak tamono hino kokbak rok wngkha jemon lachi rwjak mwsa mwnwi him lok bang kebeng buthar joli thwng gosi khachi wana kusuk salai thwnglai obo hairok kwbangma word tongo hingke sujura to chung saimangkha chini kokbak tamono hin hingke chini samung to tabuk kokbak no swlainani se kokbak no bahai ke swlaima hingke romde ta ang kaisa word na ka o lachi no chung swlaike wngnai lachima eba kheba lachijak eba kheba lachimung waisa ke chungjak waisa ke ma tei waisa ke ukologo mung thepao obono khe hino kokborok bai waklai English bai hingke suffix bwskango thepajak mano hingke prefix kokborok bai hingke wasa teisa sapiro bwskango thepajak mano hingke wasa English bai khe prefix tei ukologo thepajak mano hingke kokborok bai waklai English bai hingke suffix gosi hingke ngo gosimung bo ngo gosijak bo ngo gosima bo ngo rwjapma rwjapmung rwjapjak mwsamung mwsama mwsajak khwlai khwlaijak khwlaimung khwlaima khokjak khokmung khokma kanjak kanmung kanma khachijak khachimung khachima obo hairok kwbangma tong word norok saisung no swnam manano belai khe easy obo asuk kutuk boya mwnwi hingke mwnimung mwnima mwnijak kapjak kapma kapmung obo hai hingke kokbak no chwng obono kokbak swlaimung hino hingke oborok haito jotono ukologo je thepajagui eba suffix kokborok bai khe waklai thepajagui je kokbak swlaijak se hingke tabo phaide bwskango thepawi prefix eba wasa no thepawi je kokbak swlaimung mani abo nailai tagromdi tor o bwskango chung ko thepagkha kotor tor mane no bangla bai boro hauwa hingke जों mono kokbak swlai rikha hingke ngo kotor som hingke kosom sok kosok
ham ge ka ham ran ge gu ran si ki si moon gu moon thuk gu thuk fur gu fur bel ke bel bahai Getin lesson nam sunung situm asi consolation nam thaklayo nam bagai kaham nam kana ba bujima kana ne gi tomung no কোনো জায়গা বুঝিয়ে রঙে তোমাকে বা কনফিউজন রঙ তোমাকে comment খাই সারি